Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman. Gimana keadaan hari ini? Mudah-mudahan tetap dalam keadaan sehat walafiat ya. Nah, kali ini saya mau berbagi nih. Ini tanaman herbal ya teman. Ini tanaman herbal. Namanya insya Allah nggak salah Aster amelus ya. Ini sudah berbunga cantik ya, ungu ya. Ini udah tumbuh kelopaknya sangat banyak ya. Ini sangat berguna sekali ya, terutama untuk berbagai macam batuk ya, untuk meredakan batuk, misalnya batuk kering atau batuk berdahak disertai berdarah ya. Ini seperti ini sangat bermanfaat ya. Ini mau saya budidayakan ya, sangat berguna ya, sangat penting ya. Ini seperti ini awalnya ini dari bunganya ya. Ini bunganya ini bisa diambil melalui biji ya. Ini seperti ini. Ini melalui biji. Nah, bijinya ini sudah jatuh terus tumbuh sendiri. Ini seperti ini, sangat mudah ya, melalui biji. Ini satu persatu ini mau saya semai ya. Ini mau saya ambil. Ini bijinya seperti ini, bisa disemai. Udah gitu aja. Ini mudah ya, cepat tumbuh ya. Udah kita siram, mudah sekali temen ya. Terus melalui juga ini dari anakannya, ini juga awalnya juga dari biji ya. Ini kok sampai ke pinggir-pinggir nih tumbuh mudah ya. Ini akarnya kok panjang sekali ya. Ini mudah, langsung dipindahin. Tanah biasa nggak apa-apa ya. Kalau pakai pupuk kandang lebih bagus ya. Udah kita siram secukupnya. Ini terus ini bijinya ini kita pruning ya. Ini nanti bisa disemai ya. Udah gitu aja ya teman. Ini nanti mau saya tanam sendiri ya. Ini masih banyak nih ya. Nah, mudah-mudahan ini nanti subur seperti yang ini. Udah alhamdulillah nih banyak sekali. Nah, terima kasih ya teman. Begitu saja. Mudah-mudahan ini tanaman herbal ini sangat bermanfaat ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.